taguog. Dani widay tinumo Ariel Sotelo Tabag. Nauliwag ti Campo Santo iti ungto ti purok. Idinto atong nga naguog dagiti aso iti batibat mo. Kadagiti nalamis ang nagpanawan na langalang aggagantil dagiti rugit ken dawel ti kamika. Amang kitkit iti nabatbati alang es ti dara. Nalang es ti sumangbay nga amyan. Mabatutan kat darot dupon na ti panalakan ti abagat. Idi kalman, kas kadaw yan, sinaggay sa ti telebisyon dagiti riribok iti sangalubungan ken iti pagilian. Naliwliwa dagiti agkakabagyan ken agbabarkada iti alingget ti awanan nagan a tao ken lat-latan limbagtong manipod iti may 70 ket 7 akat saaran akasalalaeng routing iti tangakang. Nakiminat ka ket limugan ken ka ti adinta tao na nagsapsapol iti burayok. Maalyaw ka iti anasaas dagiti di mabannog nga alon. Sinigsiggaam ti panangsungat ken ka ti kimat. Insaganaam ti panangrusod ti gurod iti pusom. Ngem inalilaw na katilinnaw a nagawaaw sakbay pay kuma alumtuad iti dapwen asampaga. Masulit ako moblaw ti Domingo, ang nabambannog, ang mga uray iti yaay ti aldaw ti panaginana. Anya tar aramidan ti langit iti tiyempo ti sirnaat, itinto ang maimatangan namot, amin ang mapaspasamak. An ninawan na kadidag iti balbag at tao, iti aplaya ti balbag at tao, ngagkatawa iti pirak. Idinto adi na masirarat, dagiti na iparsyak, adara, ken nagkalkalatik asangit ken panagsungab. Riniw-riw dagiti nagsatan nung siksikalaang ti mariribukan. Natanuklat ta ti tunggal maysa. Agdadangadang iti tagainip mo. Idinto dagiti pangulo pagaangawan da ti gubat. Mamulagatam ti alinta tao ti awanan nagan na tao. Sapulon na latta ti kamang na aburayok. Sokmalan na ka ti sumipnget ket iti pispis mo agurasyon ti saltek. Ibabaot namanen ti dara-dara asardam. Tinakarimrimat arabii. Agal langugan laeng ti taguog iti batibat mo.